Naghagok. Bombay. Bombay. Kala ko tao lang humihilik. Pati si Miming lakas. Ming, nag-away mo si Mundam Guming. Kasukay na hagok. Ming, kumusta ang damgo na to diha, Ming? Bukawon, be? Ming, kumusta yung damgo? May aghagok ni Ming, oy. Ala, kusog kayo. Kasi lang butang ano eh. Ako, yan dulaan. Ming, kusog lihik yung mahagok. Ming, bangon sa Ming. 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 Sige na nga, matulog ka na lang.